Allah Allah Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Allah Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad dahulu kita wahai sahabat ditelan saudara assalamualaikum kasidang bersama cuba lakapatan nangaman ngaka cerita maklumnya kami kekurangan suara walaupun tangan satya kita kali terjadi dan banyak basuh ada pun jari banyaknya lima buah hukum mana wajib di kita pertama sadar sembahyang kedua ketiga berzakat kami puasa kelima tai haji dan puasa itu sebabnya jari lima ya ikhwani jo kalau imanyo ke dalam negari pertama banamu siang puja sami sarang tua di dalam negeri kau untuk bertanya ke mana kapai ngalikan tunjuk anak mencari semisal orang jadi pandai di dalam negeri kau tua panu jualan itu dan ini ketiga banamu si jari mati daripada kawan kata tinggi umpam orang kuat yang gagah berani semisal tentara dengan polisi kambil banamu si jari manis semisal kayu di dalam negeri kau tua palakekan nitanya putih kasalah tengkang anak negeri kalimo kalingki yang jatuh sekali semisal nyoraya yang di dalam negeri aku indah sabaka dia apa kerajaan kamu kisah di jinjang kasamanya bare dalam negeri menyatu baik tu nak balimu itu kau indah sepatu aku kerajaan kamu maju seorang mau dan lain mengganggu kau pasal siapa malinya pangulu orang banyak di cakaraguan tak kasih ni tak kasih semuanya lagi ke dalam sidang apalagi kita berada dan tidak minta dengan kabar wadala tambah di hujan talapu di panen talaka di masuk ini di mana kembala ali maulala karena binalu jumpa di pape dan akan lalu ada orang datang ada kaliru lah bini yang dikata masa pula dia yang baju negara kegara kuyu kakuyu ada coba gara lain malu kalau tak ingin ayam ibu babi nantu malu lama dapat cucu nanya labaitu daulah najamu ayelo lamu padla kaliru
Iyo ayurangani Imaka umati Kandala diriyo tamu Laladi dalamaku Kulima Dalam Bilallai kulima La ilaha illallah La ilaha illallah La tara pulaga Alladhi ta'arimu Otana Ladiyaku Hinadinabi Kito Al-Masa Saruhu Otana Malwabiku Delapan Hajiya Alladhi Dalamaku Kulima Alladhi Dalamaraku Wa kulima La ilaha illallah Alladhi dolamasu Kodaro Alladhi Kadalakoy Sambuana Alladhi Kamiba Aduh Alladhi Iman Alladhi Aduna Alladhi Rabbani Yoba Anamo Iyoman Kodalakan Yosambu Alladhi Kanadosa Abanyo Dinalai adu dinalai basama Alladhi adu baraka Arano Labarano Ladikana Kanade Parato Kolori Imuko Kita adalah suruh asampu Alladhi kami oba Aduh Labage Seralade Jodulah La deka kami obat, aduh, limon la kasih banyak, iyo ay karimo, osuko yo delayaka, Allah paramika, Allah jadikan doa, kodaro diriana, Allah ini illallah bi'ajamuna qulna fika muhammad labadiya tulula idamillallah menyampaikan hasratnya lagi aja mulai Allah hadir malillah yo timukun ada kasambo ada kamilomo ada anak-anak amaya
mulai nana baca rabu mulai yo ibu bersama nabi lama ana la amana ya amana ya santriwati ado ono pulo abiyadariyan kubaruan kulamo ado pulo abiyadari oy alumni ladai kuisa anarato lasahiyo lelangan lo destata adoyo lapanitia lah sanangata anang panyo lasahiyo lela uwa magala buibala kandoramo oramo orang laisa juila bahilo yola demi kala suang pembangunan aula gitu terima kasih banyak kami ucapkan terima syukur ayat tadi yola suang santriwati nalla di situ menjadi amal ibadah lainan di yola kita ayat tadi yola sekarang kita lainan labata kiyo Layutu Allah di akhirat Omahila bonyo Ila di akhirat illa manuwainyo Supaya nalancar jo pembangunan yo au na gitu Andalay kami naladoakan para penyumbang malam nangko mudahan natilan nyo kata makarang jo lapanganan nyo Andalay kalau lagi mangadih latarang jo nalautaan nyo jawa dari lapangaruh godaan sarato alan nyo nangko Ato alun babini dape jodoh sasudah iko manona la jadilah tuan ko marando dape ala nyo jodoh ibola di ukui talabata muhaju la de handa nyo da itu nalla nyo do ala kami itu tangalan curi to terima kasih banyak dengan layar dari muhasuko onda lagi ni nalla masu tujuan kita kami jangan panagi alla nani alla kato karena la pengajian la penting la pato kita yo la penting la sakali la bibi la de agamo la de Islam la nan la agamo kita yo ta suruh ajo daga yo toh la di dalam nyo la utang kita la menjalankan satu di dunia ala oi saudara kasih danganan rami ala jodan lau kita ngadi le aliana sakala kabadan diri orang hidup melabara sota mati mati hidup kemudian hari andaklah karena dekatang jawab pagi andaklah fikir pagi ko pata andaklah kita laka baca nodina di pandangan mata Allah di dangatan lagi ke dunia semisal berdagang semisal merantau ke negeri orang lama jolam bila barasuka pulang ke kampung kita kampung asal kita balako kalau do guru ada mulatanya di mana asal mulu jadinya di mana asal mulu jadi lagi sana
di dunia ini. Oh tanya kalau bumi ada kabar isi. Siapa asal kamu takani. Nala pikiri bana. Oh dah sungguh Telah kota bandalangi koruntu. Adi amal kurang Iman ko jauh. Adi hati kita Lakabati Rasul. Oh pikiri bana adi jokaka Iman mo bana demalang kalata. Oleh urangan beriman oleh kita kau tidak Oleh orang dalam balamu merugi Kaina awak sawatu konyol lagi oleh anda dengarkan lagu bumi ojol lagi oleh Tuhan jadikan oleh Tuhan jadikan oleh sangai ajaib menjadikan bumi oleh satunya lagi mengadukan nyawa. Oh aduh iyo mengari. ojo kalau dipaham oleh sangai basari Oleh coba lah paham oleh tolan saudara. Lanyo Tuhan oleh saudaranya kau menjadi akan insan di dunia nan kau di dalam kitab Onde Allah basuh Wa khalaqatul jinna. oh itu Toyo ayahnya. iya inali abuduni oh tambahannya pula Oh arati nanyo ayat. Oleh anda Allah baca. oleh aduai anda jadikan oleh insan sejati oleh aduh obatkan tuh oleh aduh hati oleh aduh batangan aduh iyo bataki aduh talingo oh kanan oleh dan kiri Oh buah mata. Oh sudah iyo terjadi. oleh sudah nyocokui onde samo sakali Oba itu lain imai dari Tuhan ilahi. ona imai onyo Tuhan oleh coba akan oleh karena onyo kita Oleh orang berakat. Olah berakat. oleh adola iyo basami untuk la iyo pandangan Oh adola iyo bahati. Tuhan iyo pamana Nilai apa
daya gunanya pemberian lainnya Tuhan di dalam ionya kita sudah ialah boya di selain jodandil sudah ialah manarangka hati Allah di dalam iolah Al-Quran oleh denganlah ia Rasulullah ia sambungan ia nyokalah tidak ialah Allah siang dan lejo malam ikulah ialah Nabi Rasul ia yang kira oleh itulah ia tandanya ayuran ia Islam ialah dia kita Islam ia sejati Delai cuba lai tampaikan tando iyo dan bukti oleh jubanan karajokan patang iyo nan pagi Delayana iyo la ikut perintah iyo Tuhan di dalam iyo Al-Quran sudananlah mengatakan Allah di dalam nanya Al-Quran Dala itu dengan letandonya ayolah ya Islam Aku inana yang baikku ayulah yang wah Dala ragu dala kami akan lai mengatakan Dikatolayokan kaki antara dia isilah Aku ditampilannya tarik onenan dibuangnya saka kemudian nyari oleh Allahu alam oleh antan ma'uni Onarako di jahannam onarako ahilun galangan menantikan Olah jadi lai rasonya dari soal pengajian Apa lagi dari itu Apabila penyuruhan oleh putus oleh nyuy oleh yakin ala pada oleh keraten balipe juru tulis de bagala oleh umat oleh pulang kapadon lautan ojo galau nonyo laoi di jadi yonan sampan salamun olamonyo oleh indah akan kara Apa lain
dengan baik tu oleh kita mama baik tu ianya mana menurut pengajian di dalam pengajian agama Islam oleh orang sahabat di dalam saudara iyo di soal pengajian sekian di kami baca sekian iyo meladulu dari kami iyo nabadu mani bama kuasa tola jodan ko apalagi yola hujalla begini la mulai barang suara do adela kini la delata tuhale nande dari pado biasa apalagi kini yola pinonton tinggalan mila yo sabara po tinggalan lagi ni malam kini sabana nantarin de tarin sajo ayat pacan dula denyo candu mandangan yola curito si pokoknya yola si pangka ay koni pandang la di muko atau nani yone panitia adela yola nani natiga sajo dicari yola de makati me malaka puru alaman wanganyo Delawani yola denyo wari yo denalala oi malam yo sama kindela malam dini sama kindela taraso ay kalayo dingila manyalimoti tantu mangantu lain jemato nala tantunan katulang de tanaraso nalah dinginyo adi chalie pakia kito la buru yo banala de manuang yo nala sarato de nyo italio ekan sudah nelahnya to ayatona dudu la de base lo adona dudu nyo de tagaleyo adena sarato ne yung kumunir le nandela ibah itu polo pada acara yo ditadi ke alhamdulillah kini liya la tibo adena le deni nande baso po nan jono konconan lamu apalagi yo konco de nyo kini nanto kanani yo la curito adena larimo kasih banyak kami yo takarimo suko kini baal karanta ayo na la kasero sana kasajwa naladi dalam dahado delala siang dan bahagia di malam dan bahagia ini ngasajo jangan letaban ni de kita nala sini pakai hampo apalagi kita la denyo kini la batanggang denyo yo tantula dilalat ya tantunan ni yola de tabedo tantu denyo dingin kini sama kini taraso apalagi denyo hujan turun sagada yo gado oh sadang de malelang kurang barang suah biyu inilah delati boy sana nala saudaro yaitu denyo konco memasam tukang la curito Armada timur itu nebanana lakuluk yo alasamo de para hadir di padang niyon alla jommato tarimo kasih banyak kami ucapkan tarimo syukur ya itulah denyo aparison niyo enanyo kanti-kantinyo kini ba akaran ka amba anabanhalay kasiro ola senela madatang kami ucapkan salam itibo kepada kawan-kawan semua itu karena curito
kini jande mangan tua iyo nala sini cemato mari nala kita hibur hojo lagu nang kalamo jo lagu deh tapanuli atau jo lagu lamu waro bungo waro la beralian kapan para dojo bata karo lari tari tar pute nan punyo nan niyola de karajo di pulau La Samosir di danau Topala bersotingnya iyo jo lagu penjajahan di masa urunya onde di masa Jepang memang seratus bulan beliau di menjajahi olehkan negara kita sama saudaranya itu pun dah salah tahun hampir 5 di masa edenya itu tuh iale alunado baik tu denya pulau tuh mul masih muda jenggo ayah beliau kadunya katu itu antah di mana utama sojo kami nang semua itu karena laju itu tapi olah de kami sikit-sikit ada sejarahnya memang di ada banai wege kami letarimo sama sampai sawah tempur masih atau daun rumbio wakatunan helikopter bila haju baliang-baliangnya sama sola kereta api atoknya iyo larumbio masoegenya itu musim deh bana rambu ikan ribut sirawala si tabanyola ba itu bana daulunya odogei Arobati mama kota ale ale Arobati mama kota ale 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 pute abar pala mera ai negara ale ale pute bakar pala mera di negara ale ale pute koina Nasudana hote kalua lulu denyo tibo ina senyo na pinamana godang tekalua nanange horas baha iramane tapanuli ba itu ne banana labun ninyo Allah naik kami bagi di tengah malam ne buto rayo supaya iyo si panonton jangan aku adenyo ju adenala jangan demangan tu adenala incik nande matohonyo apalagi kini ladenyo tibo akatula lo denyo nangko kini neba ala nakaranca ba abana iyo naleka sero di bari iyo lahiburan kumarian tah kamari bedo kini nala jonon lagu kurau iyo laika sapatah joduo iyo memang jola kula mo antakan lahi takana antah hatido apa sana iyo na melahati na kami yo chuo iyo na dini raso ibana jangan kenera biri kapalo anak orang di lupa alu
buang nan ka pulang hari la sanjo. Kalau bangsa yu sabaman wangku kati ala suratan onan bacan doiko lagi bari banayo sekarang nangko on ini rama minang lade dan lagi kode namonyo irama mini dan la soda la lamo ala kami jugoy o kasapatala jodu ala la la pala sananga kinana dodo iyo la kimogo la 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 dilla bari la banana sapata la jodo ay konda pe banala di kando jalan sa iya nene para la kasana dilla kalam dado nene para la kasana di dalam dado oh bala tanyoran ni darangi bakena kapin nene boya lamarando di marlalonyo alalalai boya lamarando alamarando di marlalonyo Ramila orang busana di pandasike Ramila de anna dengan orang lada singgalang alalalai ramila de anala de orang niola singala Alakian kumari ku kati dicari kanobe onene baso bojo disiko mangko dekat sandang alalalai baso bojo de mangko dekat sandang ole ayam bali adu sana pulunya bali alalalai kalala neto neto sayo nyolimo alalalai kalala neto sayo nyolimo ay kalala marantau de jangoy kapela bali ananende ana mama la kini la gadang pulo oh ana mama la kini la gadang pulo Bagurau di ini malam Bagurau basora-sorai Itu yang kita doakan Oh baru lanjut kemai jadi marah pulang aduh kali kita kabalai kapulangan ila sanjo ko nyampang ku kati baulang jadi marah pulai atan tu kuimul o malape haong Ramila orang busana di payo kumua Atende Ramila de ana delai orang lakoto tu alalalai ramila de anala de kandung arang lakoto tu Asadang nanggae kumunir kawin batamua Ode batoh lakumunir lakini masih lada manjomlo nene batola kumunir Sampai ini alun jo oh ensegarende la pasatu la oh ana kunci bala kuro oh ana kunci le bala kuro oh la salare kola kumunir dunia ka kambangan nene batola kumunir la de kini marando juo batola kumunir la kini marando juo kalau kawan yon nakala koto nene Tantulanyo amo iyo enal kama pulo Tantulanyo kami Ay kasalaman no pulo Kala kumuni iyo nana itu imarando Indala nana jandiyo nana jandola iyado Indala nana jandi nana jandola iyado Gura la kumuni reti malaman ko nene olla palape hani onde nan la de taraga olla palape hani Nalla de taraga ay wala pun janno kumuni
kanala jadi ju nene asala inyo lamayo ala de nyo pandai ala lalai ala nyo in nene nara cakudo pandai elo menyubarang usala sampai di lantai oto elo kawanan bujang usala sampai kumuniro takijo jando ke mangake taka ke sarang salimado onde ulape kape kumunira tapi jando barana limo lagi burbanai oleh sama lamanako odende palari tang de hati sadalam rasai alalalai tari tangale kumunira hati na salasai rancanyo banaku munira babini gajo jando odende pakatola makatila na mata kudo pandai onende iyola maraso amaraja onde kudo pandai onde asinggalang matan namaloba anende loba ladiba onde kagoto baru onde nende loba ladiba kagoto baru adon tuanyola patio bakapalo cholla anende balagi gile onde kanai jayo lampu onde lala bagile gile mama kanai jayo lampu rantang nampu panjang lataku kana bahajello asanto iyo antu mundi laba eko liya kamarabo la ko mundi iyo kana malape hao iyo lagi laba itul laba apullo ala karancayo iyo la de kasana odi tanah la de domato la de casa jualan de casa nang bigah lamdado apa lagi lagi nonton lai banyak duduk adimuko ini kandakan karekan kita kapan membarang dari banamo la sambung sasudah iko dolabuana naraja lagu nasero atau jolagu siran takudo ayo udikuri akan jadi juh indur bahaya akan jadi juh bocoran akan jadi juh bisa bilahkan dapat maju padang pasir ninangi ko namoyo elo mama la bolu di dalam bolu rotan baduri di dalam bulu rotan baduri elo mana gitu di dalam tubuh insan berdiri di dalam tubuh insan berdiri Rahimah urang di bukit tinggi Rami de anak ai payo kumbu Rami de anak payo kumbu kalau nyotito rajin mengaji tantu alemo batambah sungguh tantu alemo batambah sungguh layanku sia aku jamba beliau basura di awas sosa beliau basura di awas sosa di mana
man kana mutampa Baliyauma ano tampe nanta Yauma no tampe nantara kami banamo pana arjuna datangan dari orang singgala datangan dari nyayo singgala kalau Tuhan kan kita karena katunyo Tuhan antara tarang katunyo mano iyo kantara iyo iko lagara-gara dari kami na bahduwo iko lagara-gara dari kami la iyo bahduwo dari panarjuna lala sekarang arjuna ko dangalay karabana kona kami iolar panyato negara kami olalu alayo biaso negara Pancaci juga pancalo gara-gara larno kami hanyo ding muli sajo olayo salayo disimpan dalam na iyo nyodaton olayo sa di maupun nyo tango oka ino larno bae nandika tutol dekana polo ola kalani ako tao ala iyo tabe don nene ola namo tentang parena lagi ko iyo lana dibuenyo ola namo halane malaya persapintu o kamu po ala iyo nyo kami ole hanyo di mului sajo kawan kita kota lagi alai no bana onan alayo baru matango masing-masing lalakana bana oi ko mala garah yo akatim papa menan mandi la kojika pala menan kato la tradisi samo tukang nalacuri to akapuang guci joso mani ramideana koto ilala manola kita kui jogini na sampai sudah madana silawai dulama Rasulullah